Pemirsa, terima kasih pian masih bersama kami. Berita selanjutnya mahabarakan. Rumah Sakit Umum Daerah Sultan Suriansyah harus jemput bola terhadap program internship Dokter Indonesia. Tujuannya untuk meningkatkan pelayanan di rumah sakit milik Pemko Banjarmasin, sehingga tenaga medis yang diambil dari lulusan Fakultas Kedokteran itu akan menambah tenaga medis di rumah sakit tersebut. Rumah Sakit Umum Daerah Sultan Suriansyah harus jemput bola terhadap program internship Dokter Indonesia. Tujuannya untuk meningkatkan pelayanan di rumah sakit milik Pemko Banjarmasin, sehingga tenaga medis nang diambil dari lulusan Fakultas Kedokteran itu akan menambah tenaga medis di rumah sakit tersebut. Demikian dipadahkan Ketua Komisi 4 DPRD Banjarmasin Matnor Ali, wayah ditakuni Prima TV jelang tengah hari Senin 17 Februari 2020. Politisi Partai Golkar ini pun menegaskan, setelah dinyatakan lulus wan menyandang predikat dokter, maka bubuhan dokter muda ini pun diwajibkan untuk mengikuti program internship selawas setahun. Sedangkan di Banjarmasin, ada empat rumah sakit yang melaksanakan program PD ini, yaitu Rumah Sakit Umum Daerah Ulin, TPT, Ansari Saleh, wan Bhayangkara. Matnor Ali pun menginginkan Rumah Sakit Umum Daerah Sultan Suriansyah mengajukan permintaan agar nantinya mendapatkan tambahan tenaga medis tanpa mengeluarkan biaya. Menurut Matnor Ali, PD ini sudah dikomunikasikan dan dikonsultasikan dengan Kementerian Kesehatan, bahkan pihak Kemenkes siap membantu. Gini, internship ini bukan dokter umum saja, tetapi dokter spesialis pun ada. Ketika dia menjalani program dokter mengambil spesialis, sebelum keluar izin spesialisnya itu, dia harus internship. Jadi ditempatkan di mana? Misalnya di rumah sakit ada 14 misalnya. Dari 14 itu mungkin barangkali gelombang pertama 14, kemudian gelombang keduanya mungkin ada beberapa orang yang spesialis. Ini sebenarnya membantu kita, membantu di operasional di rumah sakit kita. Jadi yang sekarang ini rumah sakit kita hanya cuma yang standby dokter itu ada dua, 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 spesialis sekian ada dua, misalnya umum sekian dua, dokter anak sekian dua, dibantu oleh mereka, itu bisa 1 kali 24 bisa jalan. Bisa terbantu dengan kita tidak mengeluarkan cost. Ini sangat terbantu sungguhnya. Ini yang DPR yang harus memberikan semangat sekali. Kalau bisa di tahun 2020 ini Rumah Sakit Sultan Suriansyah sudah bisa menerima internship guru penempatan, maaf, penempatan internship dokter di seluruh Indonesia. Tapi biasanya itu bisa nerima seluruh Indonesia bisa, tapi dia prioritaskan nanti orang Banjarmasin misalnya. Apabila mereka memang memilih Banjarmasin gitu. Pada bulan Juli atau Agustus ini akan ada lulusan gelombang tiga nang nantinya akan bisa direkrut sebanyak 14 tenaga medis untuk ditempatkan di rumah sakit nang berada di Jalan RK Ilir, Banjarmasin Selatan ini. Apalagi pembayaran tenaga medis nang di atas UMP tersebut ditanggung APBN.